Hai nama berita kita semua betemu baru begulai enggau aku Mak Lala ba ruai rumah panjai kitai ninga ka jerita adik pau ba tusun ti ketiga. Nyadi aku ngarap kitai semua gerai nyamai lantang senang lebih agi maya pandemik covid 19 tu. Sama-sama meh kitai nyaga diri nyaga SOP au awak kitai tu tadi enda ngerekai balat agi ari aku udah. Ok nyadi diatu kitai ninga ke jerita pau tu adik pau tu ba tusun ti ketiga iya nya genteran sida iya main pangka ngelaban orang di Panggau Libau. Sebedau nya aku deka meri terima kasih ngagai Unggal Baling seduai iya Tuai Thomas Tegolaka tudah madah ka aku pasal nama pau tu. Aku bisi nanya seduai lalu seduai bisi madah ka aku. Sebut iya ukai pau munyi ke disebut aku ba tusun ke satu enggau tusun ti kedua tang sebut iya pau. Enti disepil iya baka P A W U pau. Pia ke seduai iya. Nyadi ari nya aku meri terima kasih ngagai seduai iya ti udah madah ka aku chara sebut ti betul laban enti kitai macha dalam bup nya suba. Sepil iya enda sigi PAU laban aku kena kala ninga orang nusi jerita tu ari ninga jaku orang. Ok aku semina macha ari bup aja nya kebuah aku tu tadi enda nemu mekeni chara sebut iya ke betul. Nyadi sebut iya ke betul iya nya pau. Ok minta ampun aku ketegal penyaru aku ti nyebut nama nya tadi ba genteran eh ba tusun ti kesatu enggau tusun ti kedua. Okey, nyadi diatu kitai nyambung baru jerita adik pau tu ba tusun ti ketiga. Ba tusun ti kedua ari nya kitai ngelekaka jerita tu ba genteran sida di Panggau Libau baru udah datai ba rumah sida di Gelong laban deka belaban main pangka ngelaban orang Gelong. Maya nya Adik Pau pan sama nurun mega enggau orang bukai bebai ke pangka nyediaka diri deka ngelaban main pangka enggau orang di Panggau Libau. Nyadi seninjik endar ga meh nya Sempurai lalu tepeda ka adik Pau tu mai pangka ti digaga ari pugu pisang. Ingat kita neh. Au dia deh Sempurai lalu bejaku. Bejaku meda Adik pau tu mai pangka ti digaga ari pugu pisang, ku iya. Ka ka bepuluh pangka ke bansa nya. Enda aku takut ngelaban pia ku Sempurai nyakap adik pau tu tadi. Agi ingat kita neh. Au. Nyadi ba tusun ti ketiga tu kitai deka ninga sida iya di Panggau Libau ngelaban sida di Gelung main pangka. Nya ko jerita, amat nyu sampal. Sida ari Gelung tu tadi nurun ke tanah. Iya kinu, iya ke laki, iya ke tuai, iya ke biak. Laban sida ika meda, gagit amat ati lemai nya deka meda sida ari Gelung belaban mai pangka enggau sida di Panggau Libau. Bisi sekeda iya ke indu, iya ke mit, iya ke dara nya tadi. Bediri sebelah tanju. Nyau penuh tanju, ku jerita. Laban sida gagit ati deka meda sida belaban bemain pangka. Lebih agi sebedau sida main pangka nya ngelaban orang Panggau Libau. Sida Gelung de sigi bisi enggau aum, enggau atur, enggau randau nyediaka diri dulu begaga pangka ke manah agi. Laban sekali tu sida iya sigi ngering diri deka main pangka ngelaban sida di Panggau Libau. Laban ngelama tu sida iya tak alih aja aja neh. Tak nak kala menang sida iya ngelaban orang Panggau. Nyadi sekali tu sida iya arap amat laban sekali tu sida iya main pangka ari aum adik pau pia ku iya nya tadi. Tak bedau berengkah sida iya belaban main pangka ngelaban orang di Panggau Libau. Dia deh tali pangka adik pau tu tadi tak lalu putus deh. Nih tak bedau nama-nama. Bedau deh gasing pangka tadi. Tau udah putus tali pangka adik pau tu tadi. Bah. Berengkah dulu meh kita dia. Pia ku adik pau bejaku ngagai sida iya. Aku tu ka ngadu ke tali pangka aku tu dulu. Nyau putus tali pangka aku tu. Pia ku adik pau. Orang enda agi ibuh kia. Meda iya tak putus tali pangka. Tali pangka nya putus bedau bemain. Nama deh bemain meh sida ku jerita orang Panggau ngelaban orang Gelong. Ari nya orang Gelong nan sigi enda tan tak enda kala ngibun mendalan sida iya. Tak alih aja aja. Nama deh enggau panjung-panjung sida di Panggau Libau tu gaga meda pangka orang Gelong tu amat tak peranchit-peranchit dipangka sida iya ari Panggau Libau. Manyung-manyung meh sida iya gaga ati meda pangka pangan diri tu tadi bisi nya nyu pechah meh sekeda laban pangka sida iya ari Panggau Libau. Ukai main main enggau orang Panggau Libau ai. Pama udah main pangga au. Kitai ga nemu orang Panggau Libau tu enda sigi kering. Au. Dia ada sempurai go jerita nyu kigang-kigang iya enggau panyung-panyung iya gaga. Au. Laban pangka iya tadi aman te enda kala salah lebuh maya mangka. Nya meh pangka sida digelung amat te peranjit-peranjit. Ulih ngiga sekeda kin. Nama deh chukup gaga sida Panggau Libau anang ga maya nya chukup mayuh ga indu dara. Nyu pansut magang indu dara sida Gelung serumah nya meda sida iya main pangka. Ni enda gidan ati tudah Sempurai tu tadi iya ga pangka iya tak enda kala salah maya mangka. Nya maya ku jerita nyeling-nyeling bala indu dara sebelah tanju ke bisi meda sida iya main pangka. Au pama ga Sempurai tu tadi au. Hmm. Kitai pan meh kenya bejangka aku nganti maya agi bujang kelia neh sigi indu dara nya ke ngasuh ransing ati. Au lebih agi enti maya aku agi ingat maya bujang biak suba main pangka bisi indu dara mansa nurun mandi puu. Aa nganti pangka kitai nya tadi aa benung mangka pangka orang amat tak benung kena ga orang meda amat tak kembai asai idung. Nya ga pengerindu maya pangka tu tadi lebuh kitai mangka mangka pangka orang lalu kitai tu tadi menang deh pangka orang nya perancit nya pecah. Ai nya iya rindu amat manyung manyung enda tan ati anang maya pangka ka ringat laban okey nya cherita maya pangka suba. Nyadi adi pau tu ko jerita bedau iya agi duduk di tisi ngadu ko tali pangga tudah tuai alu enda temu temu ke tali pangga adi pau tu tadi. Berapa kali sida iya ari Gelong udah nan alih aja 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 oh iya alu bedau alu bedau temu enggau adi pau tu tadi. Uji tegaga jampat pangka nemu nyuat pia ko Sempurai. Ngangong ko adik paung. Goi ku mangka pangka pugu pisang de nya. Amat terindu meda rampang pugu pisang de nya lagi merenchit ke langit kin. Pia ku Sempurai bejaku ngemeli ke adik pau tu tadi ke agi kiruh ngeringak nyambung tali pangka tudeh. Au. Au. Temu meh tu pia ku adik pau bejaku baru. Nya baru iya berengkah enggau orang main pangka. Bala sida serumah lalu ngasing baru ba tengah menalan laban ke alih aja aja laban orang di Panggau Libau deh. Nama agi deh nyau ngenyim ke setak tali pangka digasing ke sida ari Gelung nya tadi. Nyadi adik pau tu peda oi adu udi iya. Orang ke penudi iya ngasing ke pangka. Nah dia kita ninga. Nyadi ngadik pau tu tadi ko jerita tena dek gasing ke iya. Tena leka ke aja pangka deh. Dinga ta nyerengung pangka adik pau tu tadi begasing ba menalan. Naka penyinuk utai. Benung pangka orang nyinuk dia orang panggau pan lalu berengkah ga mangka. Ngiching siti-siti. Selalu iya enti kitai meh pangka tu tak ngiching pangka ke besai lah. Iya ke besai iya ke nyinuk begasing nya tadi. Enti iya kena nya ke rindu amat. Patam semetap semetap iya. Nya meh rindu meh pangka tu suba. Nama deh ku jerita tak lalu mangka meh pandak segatak. Iya dulu sida ari panggau. Dinga tak semetap kena. Ba manyuang ga sida iya. Udah nya lalu mangka ga api migu. Dinga tak ngenyin tibu bunyi. Kena ga pangka sida iya digelung tu tadi pangka ke api migu tu tadi. Manyuang ga sida iya. Udah nya tadi orang bukai pun lalu mangka. Sida ke mangka bisi ke kena bisi ke salah ke dipangka sida nya tadi. Sida ari Panggau tu tadi deh, ari Panggau Libau. Nyadi Sempurai bedau ke jerita. Agi ngantir dulu. Dia iya lalu bejaku. Nya pangka pugu pisang nya. Anang ngembal ke nya kita. Ngelak ke aku. Amat tak rindu meda pangka nya lagi. Pecah perancit ke langit kin. Ku iya ketawa. Enda ngasuh orang mangka pangka pugu pisang adik pau nya. Iya ngelak ke iya. Ku iya. Laban rindu meda nya peranjit ke langit kin agi. Oh. Udah nya dinga tenengkelak Sempurai. Iya pan lalu angkat. Lalu deka mangka pangka adik pau tu tadi. Nama te terpangka iya meh pangka adik pau tu tadi. Ninga semetuk munyi nya tepelasit. Lebuh pangka adik pau enggau pangka Sempurai tu tadi besatu. Oh. Udah pangka dua wat pia ku Sempurai. Apin jang pia ku adik pau tadi kangau ke jang Sempurai nya tadi. Apin ku iya em bedau. Ngi nuan baru deh pia ku adik pau tu tadi nyamut. Peda deh ngi adik pau tu tadi anang ke pecah. Tang nya ngasuh nyerengung-rengung memunyi. Nya munyi nyawa ini ridun. Nya rindu agi pangka nya tadi begasing bepusing. Nemu kita inu ridun neh. Inu ridun selalu terbai nya. Pama inu ridun terbai nya kami agi suba rari laban inu ridun tu kamah deh. Ngai kena inu ridun tu tadi. Inu ridun. Ha nyadi nganti kitai ba pasar jarang ga kitai tepeda ke inu ridun laban inu ridun tu selalu amat ah nganti ba rumah panjai suba selalu amat ah inu ridun tu. Meda pangka adi pau tu tadi agi bedau tumbang anang ke pecah anang ke peranchit nyu nyinuk agi bepusin. Iya lapa kita ngelak ke nya deh uji lalu tanu pia ke Sempurai pedis ati iya meda pangka nya tadi enda alah dituku iya deh. Iya pa kita ngelak nya lalu tanu lalu tanu pia ku iya. Ngasuh sida bukai nanu pangka adik pau. Nama deh nya pupus bala sida ke mangka bedau ga pangka adik pau tu tadi rengung-rengung memunyi dia agi nyinuk bepusin. Lebuh sida ngambi pangka diri empu nya baru sida iya nemu pangka sempurai tu tadi. Eke mangka pangka adi pau tu tadi te nyau pecah. Au. Apo buat pecah pangka dek buat pia ku sida Panggau Libau bejaku ngagai Sempurai tu tadi. Akai rai. Naka penyayau meh pangka kirai aku tu tadi tak nyau pecah pia ku Sempurai bejaku. Peda sida iya pangka adi pau tu tadi tak nadai rusi, tak nadai puri, nadai lengam mimit. Lebuh ke dipangka Sempurai nya tadi, dia sida berasai irau sereta alit ati. Sida lalu betelai. Anak sapa adik pau tu? Pia ku sida iya. Nyadi sida iya nyaut, Eh, enda kami nemu. Ku sekeda ga sida dipanggau Libau. Sida iya nyu iran ati meda adik pau tu tadi, pangka adik pau tu tadi. Tak nak begidu, tak nak derusi, nak puri dipangka pangka Sempurai. Laban Sempurai ke nadai pangka agi, pangka iya udah pecah lebuh iya ke mangka pangka adik pau nya tadi. Dia iya lalu berunding deka mulai kediri ngambi pangka iya di rumah din kena nganti pangka iya ke udah pecah nya tadi. Nama deh ku jerita, iya pan lalu belanda pulai ke rumah ngagai rumah sida di Panggau Libau. Tak belanda deras meh iya ku jerita baka upas ke sulai tandang. Belanda lasit meh iya baka sumpit betibung tulang. Sekumeh ke belanda ke rumah dia lalu bejaku dalam ati, Hasapai. Malu enda nama aku tu. Tak nadai ngadang sekali pangka kirai aku nya tadi tak tau pecah. Mangka pangka adik pau ke digaga ari pugu pisang. Iya lalu muchau serantau jalai nya maya ke ngambi pangka nya tadi pulai ngagai Panggau Libau. Tanda berasai ku jerita dia deh Sempurai tadi nyeratai baru ba Gelong. Amat tak belanda amat iya, belanda manjang, belanda pulai. Berumban ngambi pangka iya pulai ke Panggau Libau laban ati sigi enda puas ati. Tanda patut-patut. Pangka pugu pisang nya tadi tau ngasuh pangka iya pechah. Pia ku ati iya. Nya kebuah iya tadi ka ngelaban nya amat-amat sekali tu. Enda patut alah. Pia ku Sempurai nya. Anang gian ne sigi ngering kediri deh, ngansing kediri laban ke peda indu dara. Sebedau nya tadi kitai meda eh iya sigi selalu nyelih-nyelih enggai nya bisi di ati iya sida indu dara di gelung nya tadi deh. Udah nya pangka iya pecah ni enda bisi berasai malu mimit tu dah tuai iya. Oh. Meda iya datai baru dia sida iya lalu bejaku sida ke indu amat pama lelaki tu amat tegar. Tanah bulih sekejap mata. Udah datai baru iya digelung ditu mai pangka. Pia ku sida ini endo betelai enggau pangan diri. Maya Semburai ke ngambi pangka ke Panggau Libau, sida di Panggau Libau nya tadi alu nan aja ja ku jerita. Tak alu lu bedau menang sida iya. Pama ga pangka adik Pau tu tadi. Pangka adik Pau tu tadi nyu ngasuh sida gelung menang aja aja. Nya meh sida iya chukup gaga meda pangka adik Pau tu tadi taja iya digaga ari pugu pisang deh tang pama amat go jerita. Au lebuh iya mangka amat te peranchit-peranchit amat te semetap-semetap pangka sida di Panggau Libau laban pangka pugu pisang adik Pau tu tadi. Lebuh Sempurai datai dia nama deh dia pan lalu ngasing pangka iya. Sekali tu iya mai pangka besai agi. Au, besai agi ari ke udah ke dulu ke dibai iya nya tadi, iya ke udah pechah nya. Dia digasing ke Sempurai. Semetap ga tali. Nya. Nya ngaku wat, uji selinting deh wat. Pia ku Sempurai bejaku ngagai adik Pau tu tadi. Ngasuh adik Pau tu tadi nyelinting ngemal ke pangka iya tadi. Laban maya nya sida digelung mangka deh. Sida uhh Panggau Libau tan. Nama deh meda bekenya. Tak berengkah meh sida ari Gelong tu tadi. Mangka pangka sida ari Panggau Libau. Pangka siku kena perancit. Pangka siku kena perancit. Apu amat te ketalu, amat te perancit, amat te pelanting. Bisi nya nyu pechah ku jerita. Iya ke penudi endar ku jerita semina pangka Sempurai enggau pangka Laja da bedau. Dia deh orang lalu ngasuh adik pau tu laban adik pau ga ke penudi deh sida ari Gelong tu mangka. Udah nya ku jerita adik pau pen lalu mangka. Iya lalu mangka lalu ngiching pangka Sempurai ke benung nyinuk bepusin nya tadi. Pangka Sempurai enggau pangka Laja ke bedau. Dua iti pangka da. Pangka sida ari Panggau Libau ke bedau. Lebuh iya mangga pangka Sempurai dinga tau sebetap munyi. Udah pangka Sempurai kena, dia pangka iya tadi lalu nyengki pangka Laja ku cherita. Ngi Sempurai lalu pelanting. Semina ngi Laja da agi tinggal ba menalan ku cherita. Dia deh pangka adik Pau enggau pangka Laja te tadi lalu bepusin. Nya meh sida iya nganti pangka nya tadi ke benung nyinuk bepusin. Makin lama makin lubah, makin lama makin lubah ga pangka Laja tu tadi. Nyau ke lama-lama ku jerita dia deh pangka Laja tu tadi lalu rebah neh. Meda nya rebah nama deh gaga meh sida ari Gelong tu tadi laban sida iya menang. Enggau panjung-panjung sida deh tanju pa meh kenya chukup gaga ati laban sekali nya Orang Gelung chukup menang besai ngelaban sida dipanggau main pangka. Nya tadi meh ketegal pangka adik pau teteri iya ke digaga ari pugu pisang. Nya ke ngasuh sida iya menang. Neh. Nya chukup gaga meh sida iya, chukup andal meh sida iya. Meda adik pau tu tadi pangka iya nya tadi tang enda alah. Nyadi pangka iya nya tadi ke mai sida iya ari Gelung ke menang. Chukup gaga sida lemai nya. Ku jerita laban nya meh keterubah sida tadi menang belaban meh pangka enggau orang di Panggau Libau. Meda baka nya nyau ku terus semburai ngambi pangka iya tadi. Lebuh ngambi pangka nya tadi nya baru iya meda pangka semburai nyu simpek. Ooh ukai utai da laban ade pau tu. Abis pangka kirai aku simpek laban iya legi. Pia ku Sempurai bejaku enggau sida di Panggau Libau. Ninga Sempurai nyo mut-mut nyo ituk nyebut pangka iya ke pechah dia dilajar lalu nyaut bejaku ngagai iya. Nyi. Nya alai kitai ku jaku tuai, anang guai manjung di pala uung. Nya tadi nuan ngumbai ka ke sepuluh pangka ke bansa nya enda menung takut ngena jari kiba aja ku nuan. Tu nya ni baka ami pecheh ami serimpek pangka dek nya. Pia deh ko Laja bejaku enggau Sempurai. Iya amat ga buat. Pia ko Sempurai bejaku enggau Laja. Enta nadai kala-kala orang ngaga pangka ari pugu pisang. Tu tang ngena pugu pisang. Ni enda perasa bendar ati aku tadi. Pia ko Sempurai bejaku nyaut Laja. Laban ari ke udah lemai dia deh orang Panggau Libau pan lalu mupuk mulai kediri ngagai rumah panjai sida iya. Berengkah ari nya ko jerita dia deh orang Gelong tak selalu menang. Selalu amat sida menang nama aja main dibai orang Panggau. Sida endang sigi selalu menang. Udah ke bisi adik pau enggau sida iya bemain. Enda ngira nya main pangka, bibat, batak lampung au tak menang aja aja sida iya laban ke bisi adik pau. Nyadi berengkah ari nya ku jerita sida serumah pan lalu bebasa ke adik pau. Sida iya enda nyangka sekali taja adik pau tu tadi gamal iya jai. Tang, iya ngembuan ulah ti chukup manah, pendiau ti manah, teladan ti manah ti patut dititih sida ke bukai. Adik Pau mega ku jerita, jarang bendar iya ngajar ngena jaku. Tang iya meri ajar ngena teladan ti manah, ti menyana ngagai nembiak sida serumah. Gamal iya taja enda sigat. Tang adik pau tu ku jerita ngembuan ati ti chukup nelap sereta rurus ati enggau semua orang nyamai amat begulai enggau adik pau tu. Sida iya lalu berengkah rindu meda ulah adik pau tu tadi nyadi orang ti chukup manah. Manah ari nembiak ke bukai ke bisi sama serebak baka iya maya nya suba. Iya bala pedinga diatu kita datai ba genteran. Jerita adik pau mansang ngayap. Nemu kita ngayap neh. Nyadi pengawa tu agi dikemeranka kitai rumah panjai dalam taun kira taun 80 taun 90 nyuka nadai nadai pengawa tu dikereja kitai agi di rumah panjai au. Laban mayuh orang ke ngayap meh nya suba nyu salah chara nyu salah jalai au. Bisi nya ngambi peluang nya bambi ulih ngambi utai orang minta ampun ku nyebut tu. Au nya bisi pengawa bukai ke enda manah. Nya bisi bansa bukai menya tadi ngambi peluang sama datai ngayap ngagai rumah panjai ngagai kitai Iban. Nyadi ari nya pengawa ngayap tu suba lalu diketu lalu enda tau agi. Sampai ke diatu meh nya tadi pengawa ngayap au. Nyadi pengawa ngayap tu ngagai kita ke nembiak jangka aku eh kena kala eh kena nemu. Aku nusi mimit lah pengawa ngayap tu. Nya siti pengawa orang ke bujang datai ngagai peninduk orang ke dara au. Nyadi pengawa tu dikereja maya malam hari lebuh sida iya tadi udah tinduk udah jenak dia datai orang bujang. Nyadi bisi chara ga ngayap ukai tak baka orang ke. Datai di tiang bepangan baka ke diatu au nah sigi bisi chara ke diri empu. Aku tu suba enda entu ampit iga enggau orang ngayap laban maya nya suba agi enda baka ti ku madah bujang-bujang lanjau enda entu berani ngereja pengawa nya au nyadi sida ke umur 50 60 ampit jaga ku pengawa ngayap tu. Enti ngayap kekadang puas muka pintu enda lah buka pintu. Niki ari sadau. Tiki sadau tu tadi kekadang nyau ambih labuh ga lanji sintung ari sadau bedarup ke baruh. Kadang dani ga apai orang indu au ha nya te ke kenangi ke amat ngai ke apai orang indu tadi nemu kitai ke datai mansang ngayap. Au bisi ngasuh geli ati ngayap tu au kita bisi jerita jaga aku tang nibuh aku ngenang ngeratan pasal ngayap tu panjai agi ditu au. Kita nempung jerita genteran ngayap jerita adik pau tu. Nyau ke lama ku jerita adik pau pan nyau udah mega bujang raya. Iya deka bendar besulu enggau sida ke sama bujang. Sida ke bujang pan. Ke di Panggau Libau, iya ke di Gelung, nyu rindu meda begulai enggau adik Pau tu tadi. Taja pan adik Pau tu tadi enda tentu meruan gamal sigat gamal baka orang ke bukai, baka bujang bukai. Lebuh disekali ku jerita dia disida Panggau Libau lalu besemaya deka datai ngayap ngagai sida di Gelung. Au, kitai sama nemu di Gelung tu rumah panjai siti, Panggau Libau tu rumah panjai siti. Taja pia sida di Gelung enggau Panggau tu tadi ukai orang bukai iya. Mayuh diri sebala, mayuh diri petunggal sida iya tu. Em. Ambi ku chunto ah, baka Kumang seduai Keling tu tadi pan sigi ukai orang bukai ku jerita. Bala petunggal iya empu. Au. Uji kita nanya orang ke tuai jangka ku nemu sida madah ke kita au. Tusuk sida di Panggau Libau enggau sida di Gelung nyingit nyingung Batu Nakung tu au. Enggai aku limpang lama endar ditu. Enggai ke tekait ditu lagi lebuh aku ka nampung jerita adik pau tu genteran sida ngayap. Sapa enda gayap iya lagi neh. Ha kitai sama ninga. Lebuh bejalai berantau jalai dia di sida bujang ari Panggau Libau tu tadi lalu bejaku enggau pangan diri. Uji lagi buat. Kitai nguji mai adik pau tu ngayap. Pia ku sida iya. Ish! Pia ku Sempurai dulu iya nyakal. Sapa orang deka ke gamal ngenyai adik pau nya. Nya semina ngemalu kitai nya legi. Mina ngambi ketawa ku orang indu. Enti kitai begulai ngayap baka gamal adik pau nya. Pia ku Sempurai nyakal. Anang bejaku munyi nya buat. Pia ku Laja nimbal. Jampat Laja tu nimbal. Dini nya ulih disebaka baka gamal kitai ke bukai gamal iya. Gamal iya ke jai, jai meh. Nadai meh nya gamal iya ke jai nya ngerampit kitai lagi. Pia ku Laja. Nyau kelama-lama sida bejalai dia sida pan lalu datai ba Gelung. Nyingut nyingung Batu Nakung iya nya rumah panjai sida Kumang. Sida lalu beguai napak ke peninduk adik Pahung. Eh wat! Angkap wat! Aram kitai ngayap! Pia ku Sempurai bejaku ngagai adik Pau. Bisi kala angkat malam nuan ngelama tu wat? Pia ku Sempurai bejaku enggau adik Pau. Eh. Bisi ga sekali dua. Tang deh. Sapa meh rindu dara ka aku tu? Pia ku adik Pau nyaut Sempurai nya tadi. Keba malam tu angkat baru kitai enggau kami ngayap kitai. Ngayap indu kita di Gelong ditu. Pia ku Sempurai. Eh. Lembau endar aku enggau kita ah. Dini meh orang indu ka ke aku tu. Peda deh gamal aku tu ukai ja menyana ukai ja meruan baka kita ke bukai. Pia ku jaku adik Pau tu tadi. Lembau dibai Sempurai tu nurun ngayap begulai enggau sida Bujang Panggau Libau ke bisi datai ngayap baka ke malam nya. Eh didi orang tau enggai ah. Nadai orang semaya bejanji enggai ke kitai magang-magang. Barang ke ka-ka meh, barang ke enggai-enggai meh. Pia ku Sempurai ga majak ngumbuk adik Pau tu tadi mai iya ngayap. Ah. Barang ku runding kita meh. Tang aku nangau kita ngayap lagi. Semina nganjung kita aja. Pia ko deh pau. Eh. Aku nadai tusah dianjung orang. Aku empu ngayap. Aku tu mai dek ngayap. Awak ke dek ngayap enggau kami. Ngayap inu dara. Pia ko Sempurai ke nyaut. Semua inu dara kita ditu udah temu ko magang-magang. Nama ke danyung ke aku. Aku tu mai dek. Mai dek ngayap. Ukai nganyung aku mai deh ngayap. Pia ku Sempurai ga tatuk mai adik pau tu tadi. Iya tu lembau dibai sida Sempurai tu tadi sida ari Panggau Libau au. Eh anang meh kenya meh pia ku Laja ga nyaut nimbal ngumbuk adik pau tu tadi. Sama-sama meh kitai sama rindu besulu enggau sida ke ditu. Pia ku Laja. Puas ke diumbuk Laja seduai Sempurai. Dia nyu ka ga adik pau tu tadi enggau sida iya ngayap. Au. Ka iya ngayap udah nya pua dumut dua iku nya tadi. Au meh pia ku dia pau. Semadi kita bendar ngumbuk aku. Ka ga aku ga enggau kita ngayap. Pia ku dia pau. Nama dia meda baka nya tegaga melajar seduai sempurai tu tadi. Meda adik pau tu tadi ka enggau sida iya ngayap. Eh. Ngagai sapa dia ngayap lagi wat. Sapai enda darah ka tuju bisi di ati dek. Pia ku Sempurai tu tadi nundi adik Pau. Geli ati iya deh meda adik Pau tu ga jai gamal. Iya enda pechaya inu darah nya tadi ka ke adik Pau deh. Iya tu tadi baka ke mai baka ke enda ka nundi orang. Enda entu pechaya ke adik Pau tu tadi nama aja ulih ngayap darah sida di Gelong dia. Nya ke batang iya. Au laban iya nemu adik Pau tu tadi ne sigi. Jai gamal nadai orang ka kia deh pia deh ku ati iya nya tadi. Eh nadai nya mayuh macham deh. Nya indu dara ke enda digagai kita enda ditapat kita. Nya ga tapat aku legi. Au pia ku adik pau nyaut seduai iya laja seduai iya sempurai nya. Udah nya sida pan sama lalu mupuk napat ke endur diri empu. Ngiga indu dara ke diati sida iya. Sida iya enda sigi bisi palan magang-magang, enda sigi bisi tuju magang-magang. Semua sida ke dara sida serumah nya ba Gelung, nyingit-nyingung Batu Nakung, chukup mayuh indu dara ku jerita. Bisi ke 33 iku indu dara ke serambau mansang maya nya tadi. Au, mayuh. Sida iya nya tadi enda sigi bisi orang dapat magang-magang ku jerita. Semina siku aja iya nya Kumang. Ika puang nadai orang, nadai orang napat ke iya. Nyadi kenu ku jerita, semua sida serumah nya siku pan enda telabanka pemajik Kumang. Kumang meh indu tebilang indu beberita jalai nama. Ika tampak rita ti chukup bajik ku jerita. Nadai sida digelung ulih napat pemajik Kumang. Ukai semina Kumang tu bajik. Tang Kumang tu tadi indu ti ngembuan manah budi basa. Nemu magang semua pengawa, pengawa rumah panjai. Semua ditemu Kumang magang-magang. Nyadi, bala menyadi, kaban belayan, bala kita ke ninga jerita tu. Nyadi jerita Adik Pau ba tusun ti ketiga diketuka aku naka tu dulu au. Ba tusun ti keempat ila kitai sama ninga. Sapa enda meh orang ditapat ka adik pau tu. Sida Laja, sida Sempurai enggau bujang-bujang panggau orang bukai ne sigi bisi sulu magang-magang nya. Ne sigi bisi pangan sida iya ke ditapat sida iya ba Gelong ari panggau nya tadi datai ngayap ke iya. Au. Sapa enda meh orang ke ka digayap adik pau. Sapa enda meh orang ke ngayap Kumang nya lagi. Nyadi kitai sama ninga jerita Adi Pau ba tusun ti keempat. Anang tinggal subscribe, beri komen kita da baruh tu lalu share link tu awak ke sama nemu, awak ke sama ninga ke jerita Adi Pau ba tusun ti keempat iya tusun ti ka datai. Nya aja ari aku Mak Lala semina ba ruai rumah panjai kitai. Terima kasih. Betemu baru kitai ba tusun ti keempat.